Rensing Rongpi arong ariso ejang atum thurpak pen methang arong atovar kacheselam asai keklem pon. Mohiram Bey arong tovar kehingno langroi along dolong kave ajok rat atum kaningri. Aphrangsi birta kelang arat do-an aphan kardom pajirlo, kardom. Non Karbi Longri Abirta along pen Ujang Terangpi, non birta angton pen arjupon sinang. Methang rong rup atovar along kedam kevang kachehelat joike jokvan nangji pu mathaponsi Phuloni MAC constituency keparlo Rensing Rongpi arong ariso ejang atum thurpaksi There niphai 14 arni tovar kevak akaharnuk adong along longle thokponsi sai klempon. Laso tovar kevak along longle kethokpon kedamtang There niphai 13 arni pen pangchengponsi There niphai 14 arni anke nini kechoklo. Lapen laso sai keklem tangte tik ke klembomji puta pachiniponthu. Laso tovar kevak along longle kethokpon ahut rong asar ta chethurdun plutsi cherap chetodun. Laso aputhak kedamtang MLA kilik ahut non kekhimbom Diphu LAC MLA Bidya Sing Engleng ta laso tovar nangselam pivekpo. Alo le chetok seta chokpo alam chak ta chipiponlo. Lapen Phuloni MAC Dorsing Ronghang penta tender pipo. Laso tovar kaselamji aphan pusi ningjepon pusi Rensing Rongpi arong amekar atum ningjepon. Bonta pini arni anta laso tovar selamlelang. Non le selamle te mo barla kevang ahut tong selampo ma puta kacharjupon pado. Lapen riso ejang atum thurpak pen laso tovar kaselampon thek apot aning arongpiklo puta riso ejang atum aphan kachoro pajirponthu. Phuloni pen Sarhon Ingti, Karbi Longri Abirta. Pini ladak nelitum Rensing Rongpi arong riso ejang atum kachingvai pen tovar kebonai mepiklo. Ning cherongdunpiklo. Lasi, laso tovar ke kebonai ne arjuding pik ningpiklo. Anke dhurlok, kosonlo. Bidya Sing Engleng Diphu MLA ta asuti chetokdun na pu-an nangpu tegang manglo. Hala ta ave. Anke dak nelitum local MAC abang nangpuchit, oh, tender process dambomlo. Ta mentu lonte laso tovar nangbonai ke mo barla aporlo ma. Naksan aporlo. Lalo. Anke barla aporlo arve nanglelo kosonsi kebonailang. Jo. Laso ajoine si dak nelitum jo riso ejang atum chingvai pen yat pen ladak kebonai tekangsi kebonaisi ining charong thuronglo non abangke. Lalo. Nangtum non MLA aphan isi tuning tuning. MLA aphan ke application ta pilo, kachiningri ta chiningri ta piklo. Bang akam nangklemkledet kente. Laso alam lo. Bonta scheme. Tender process lebomlo. Pu abang lo he, nangpu ke. Lasi anta, non anta yat ta ave mati. Tender process puta. To pini nanglitum aphan nangchepha nangkok ke lalo. Itum dak Rensing Rongpi arong tovar akehingno chetheklong pen, suma korjang chingrupat pen, mai meeting do pen, akam ta chengponlo, tumi pinilo. Lasi un-an an tame la tovar kevak longlang ladak anke la kevak along anke longle abang chethokponpo. La non rong asar pen danglok kethe ting atum ta nangcheratdun, lapen SDB atum ta nangcheratdun. Lasi la tovar kevak chethanglok si la longle kethok abangke itum Rismar Korjang ahin pensi chingki chingthan pensi akam abang klem pangcheng. Lapen non MLA, mane MAC latum abang chingkilo ta akam abang nangklemkledet ajoine itum rong tovar tovar pen lok tovar thela abang ke mesen pusi longle abang thokponlo. Nelitum arong Rensing Rongpi arong tovar mesen ingpu kematha nelitum jongjung riso ejang pen kematha pon tamne tovar mesen nangji ma kethelat tame hubida nangji pu nelitum mathasi rong isi riso ejang aphan pangrum pen kethe keding atum aphan kethan chimung pen lason bidi klemji pu arjudam pen klem-un pu. Lapen itum matha thulo riso ejang keklem kedam nangji pu, tovar ta mesen nangji pu nelitum matha ponsi ili along ma gari ma bhara hai tame itum kethe keding alongsi non itum arong la sar atum hai aphan chothan pen ma nangpajirun pen itum ta choro parlo atum aphanta la itum jongjung ke un-eji pu kematha. Lasi nelitum la tractor tame nelitum bhara si cho-en. Lapen longle abang ke nelitum la rong isi chethan chimung pen akejoi mate nangpidunlo. Lasi nelitum la dui din lo tumi pini keklem. Lasi nelitum la sar atum aphanta choningrilo la tovar kave ajoine pen ma itum MLA sar Bidya Sing Engleng aphan tame choningrilo. Lasi nelitum kedamtang tame alang sar abang nangchechakanglo, tovar abang ke nelitum nangselampo pulo, seta non puta nangselamle. Lasi nelitum matha thulo, latum aphan chonghong ke nelitum un-elo pu alam le he. Lasi nelitum ta jongjung ini mesen nangji pu, amat la tovar heno ong mat tame center dam punoi ma bojar kedam punoi ta itum siksak dak asonsi theklong. Lasi nelitum mathalo la longle ta chok pu alam lo, rubbish abang ke nelitum var un-edetlo. Sar atum aphan pini pun bai he. Lasi nelitum nangtum aphan tame choningrilo kevang apot. Lasi kardom nangpajirlo. Lasi anuse sar atum tame nanglangdunji ma la tovar nangselam aphansi nelitum riso ejang pen Rensing Rongpi arong riso ejang choningrilo sar aphanta. Labangso nelitum riso ejang atum ahin pen, nelitum arong Rensing Rongpi arong along pini sai angteng keteng pon langlo, nelitum arong tovar keheno thik ajo, nelitum arong along kesung keboi dokoklo, laso tovar keheno thik ajo. Labangso tovar keheno ningkan kre ko si aphrang pensi kethek longlo keheno. Lapen labangso tovar keheno ajoine komane abang pule sodet, un-edet pusitame minute 5 pen kele nangji adim minute 20 lapuson aphi ansi le songrong titio lasi. Gari pen dam pusitame tovar heno kele jok hanpi masi ave. Kedam pen kethap pen pen lasi pulai atum angton antalo so tovar heno ajoine. Lasi nelitum kadokave tovar heno pik ajoine theklong pen nelitum Rensing Rongpi arong along riso ejang pen chingvai chingsaisi la longle ketovar akam nangpini ring den ponlo. Lapen rubbish an abang ke thokpon un-edetlo sitame la non nelitum tovar keheno dak an abang ke la longle si rong long longle kaprek longpin bon dak nelitum clear ponlo. Nanglitum laso anam pen tong me pu kejoi pensi vandet. Labangso longle ke methang arong area kuri lok masi kenam pen ke kali kejoi pensi van. Kala tractor hai ma ke api jene nelitum ta la pen dam la hero si kenam pen. Lakha 26 Duarbagori MAC kaparlo Chekso Mohiram Bey arong arat atum mesen atovar kave ajok kedam kevang kachelat sung nanglo. KAAC along kachari bom atum pen laso tovar nangselam pipo pu lamchak chepichot. Bonta laso tovar selamle lapen rong arat aphan ta kerap pajir ponpe. Lasi KAAC atum aphan chonghong bom ta tovar kaselamji aphan thang abirta avedet ajok Chekso Mohiram Bey arong arat atum thurpaksi irui pen arnisi laso tovar kacheselam asai dengponlo. Laso tovar non MAC kilik aphrang selampo pulote non kevangji MAC kilik ahut non kekhimbom MAC Richard Tokbi along cherap chetodunji pusi Chekso Mohiram Bey arong arat atum pherangke athengno ningjepo. Chemathalo kedamtang ana ningkan pen ne tame sorkar aphan chokha bom ta sorkar atum nangchakpo, sorkar atum ta nangchakpo, par tanglut pulote, arong aphan ta nanglangle, lapen ke rong ro atovar ta netum aphan nanglangle, lasi netum ke aningkan ningkan labangso arong atovar netum ke hela kesungsi neli don mekar an neli chephasi, nelitum akejoi pen, hopta pen arnisi neli chepingkhatsi, neli pini kedamtang ahithi arui pen pini an, lasonsi homparti nelitum kam keklem len la tovar netum kechebonai len. Tangte. Tangte labangso BJP sorkar pen nangtum labangso tovar pen chenglok pipi asai longdunlo? BJP pen asorkar, BJP asorkar nanglut chok pen ke nelitum agar sai kelong ke nelitum thangnat nelitum longlelang. Labangso tovar ta nangchak kanglo nangbonai pi kang ke lapen ke lang kejun ason sitame nelitum aphan lang nangpipo pu, lang kadokave adim anta nanglangdun-etpo, hala alum kedo nelitum kedo along ke la ajahak athoi si do, ajahak ke alum si do. Anke la alum kedo atum pen ke jo laso chekso aroi pensi arloso-mar atum lang roipon nangji ha alum an. Kalang dei. Lata nelitum aphan lata nangchak chot amat nelitum aphan lata nangpipe. Anke la non kechibom la MAC sir akehai Richard Tokbi aphan nangli hem pen kopilo kepudam kangtung? Jongsi la tovar nangrap pote la non kevangji election alangli along nanglitum doji ma? Doji. Jongsi alangli jongsi la alangli lamchak pen jongsi nelitum along nangpaplengdet pulote alangliphan nelitum chinghon doji. Anke la non kedobom, non kedamtang la ningkan pho alangli chari-etlo. Alangli ahin pen la nanglitum aphan nangkechechak ateng pen keklem tang lason dolo ma? Ave. Avedet apotsi alangliphan ta nelitum ke matha nangkokpo. Jasemet pen jongdamne IAY hemso, lahai ta ave. Latrine, job card. IAY ta nelitum aphan nangpipo pu ahem ke kavepin kavepin atum aphan non ke additional fund ta ho, pini ta ho pupo. A photo ke tuli pondet amat ahem ke non puta nangkim pangve. IAY ahem ta avelo, lang kejun aphan ta avelo, lapen tovar ta nelitum aphan nangbonai pipe. Non nangtum rat pen thurpak keklem arong arong ke ajaga jaga along ke job card pensi kam klem. Tangte nangtum ke, nangtum, nangli min ta ajakong si keklem. Labangso nangtum longdunde pelang ma lahai ke? Thang ta longdunde. Longle dei. BJP sorkar nangchenglo pen nelitum dak arong ke job card pu avepin lang thangnat ta. Kalang dei. Lasi ladak penang kechak kang do, alangli Richard Tokbi amena ta vangsi batai hini ne vanglo, la langroi ta kachehela siksak pik, lasi iron bridge pu longni nangkim pipo puta measurement kori bo la langroi nangpun-et nangpun-et ta dolo. Sitame alangli la nangpapun chot nangpalang chot pen amat akam abang nangklemkle. Lasi nelitum ke lahai akerap thangnat ta longledet apotsi nelitum mena rong asor chingrumsi nelitum lahai akam cheklemlo. Lasi non kevangji lang ta jongsi lahai sorkar pen thangnat akerap ta ave pulo tangte nelitum ke alanglitum along cherapdun thekthedetji. Lapen Chekso Charni Langso aroi along Delong keselamji aphan kedamtang ningkan hini aphrang adim aklong langdamlo. Bonta ningkan hini plengdet ta laso dolong keselamji aphan thang alam avepinlang. Laso aroi along Delong kavedet ajok lo kacharlibom aklimsomar atum barla apor ahut lo pulo tangte laso langroi along Delong kavedet ajok school ahem an pali dam un-esi ahem an kachirui ta abatai do-olo pusi Chekso Muhiram Bey arong arat atum pachinipon. Lasi prapjin pen Chekso Muhiram Bey arong along tovar, dolong lapen kaprek kaprek kachingthur asai kedengponji aphan Chekso Muhiram Bey arong arat atum kachiningripon. Hanboka pen Robinson Killing, Karbi Longri Abirta. Labangso langroi abangke kopi aroi lo ante lake? Lake Chekso Charni Langso aroi pulo. Kalang dei. Te labangso alangroi so non abangke ningkreng apor lo. Tangte la barikha ahut abangke kachelengji aphan ko-an kesung do? Barikha ahut kacheleng aphan sungpik, non si lang achiso achon mo barikha te ladak lang thepikji. Anke school nelitum school pu dak ihum do, dak ihum do. Anke pupu osomar atum kachelat mo barikha ahut ke la chedam un-e, school ta vangthu pu la lang thedut pon ke chington-etpo, school dun longle. Te lasi ahut isi Richard Tokbi, Duarbagori MAC akehai alangli mena ta vangsi labangso alangroi ladak henlo iron bridge kekimji pu ladak a measurement anta nang-en-etlo. Amat la measurement nang-en chot amat pini arni chethan lele, non la ningkan hini sose aphrang lo laso nangpiji pu chechak ke. La iron bridge dak nangkimpo pu dak ilong lapen hula athak dolang. Longni alangli kachechak kang. Lasi la longni ta la measurement nang-en chot chot amat akam abang nangklemkle. Alam chak cholo. Alam chak cholo. Lasi halaso ahut abangke la measurement nang-en ate nangkim phitpo pusi kipulo. Lasi alangli ri sangho atum nangchetoisi measurement pi neta nangpakuri laplo. Setame ladak abangke non ningkan hini sose lo, laso measurement nang-en akam abang non puta ave. Lasi la kasiksak thepik nelitum laso alangroi pen la osomar, bikhe koi ke la osomar atum school kedun. La henlo kasiksak nai. Lapen apor ahut la rat atum ta dukan bojar kedam, lang thedutlo pulote dukan bojar dam thekthelo, chehelat un-edetpo, laso akesung thepik. Lasi alangli labangso kachechak labangso alangroi along la iron bridge jongsi non la election phrang phrang alangli kachechak ateng pen nangklempidet pulote nelitum ansose alangliphan choroji lapen alangli along kam ta cherapdunji. Jongsi nangklempipedet pute? Klempipedet pute nelitum ke vote ta pipelo. Thangnat ta chingki kelo alangli ta. Chorolo. Pini abirta la-ansi kangton chalo, kadokave aphanta.